Pawb yn ôl iawn? Mae hyn yn reit rhyfedd ydi. Ti'n gwybod siarad efo'r ddwy stafell. O na fo, na i hwnna. Wel, diolch yn fawr yn gyntaf i chi yn ddod i'r lansiad yma. Pam ofynnu si'n gyntaf, gawn ni noson bragdy. Be ni feddwl, gawn ni noson bragdy a gai jyst sleifio lansiad yn rhan o hynny, lle. Ond, na'n ffodus, da ni eisiau wedi cael bedair cerdd amdana fi wan, sydd yn, a dwi'n mynd i gychwyn efo cerdd eto amdano fi fy hun. Felly mae hon yn noson eitha narsesistaidd i gwir, felly yn dehiriadau lu i chi. Dydw yn berson fel go iawn. Cerdd amdano fi ydy hon, a mae'n sioledig ar stori wir. Rhannu Swydd ydy enw hon. Mi ddeffrais fore Sadwrn ar ôl nos Wenar bron, am hen fel Nagasaki, am mowals fel y Som. Mae gan rhen gryth nos Wener bob wythnos un job fach, sef gwneud siŵr fod gryth dydd Sadwrn yn deffro'n fyw ac iach. Ond na, roedd gryth nos Wener a wydd dropyn bach o el, ac mi ath y diawl i hwylia ac anghofiodd am y ddel. Fy job fel gryth dydd Sadwrn ydy mynd i'r gym am awr. Ond rôl codio fy ngwely roedd rhaid mi orfad lawr. Gorweddais yn o'n marw, a finna'n methu dallt pwy chwydodd yn fy wardrob, a phan bod curry yn fy ngwallt. Roedd golwg ar y gegin fel pe bai cant o foch wedi galw acwn neithiwr am orgi mewn sos coch. Yr oedd llygaidd fy nwylyd mor ddigarog a dwy graig. Dwi'n ama bod gryth nos Wener heb drafferthu ffonio i'w wraig. Fe si brynu coffi, ond sylweddoli nes bod y lleidar i egwyddor wedi dwyn fy sglyfath pres. Rwy'n dechrau dod i'r casgliad nad ydy rhannu swydd a hunanol ieger bomiwr anastyriol ddim yn rhwydd. Ond mi gaeth rhen ryth dydd Gwener cyn hir ydi farhau. Fy nghynllun wythnos nesa ydi meddwi gryth nos Iau.